Jemu šibé. Kde chceš ísť? Neviem. Sme Mikulášu. Nikde. Chceš sa zajím do McDonald's? Ne, ja idem písať. Jano, ale a ja chcem počuť. No? Daj tak, ako bolo. Ja nechcem počuť. Ja tancujem Robloxe. Hej, gotcha, hej, trzeba ten. Nie wiem, prepować. Dobra, już idziemy brać. Się tam przyszedł. Jano, nie chcę już poczuć. Ale mamy na politykę. Wszak Jano, ale... Chcesz teraz iść? Albo chodź tu na co? Dobre. Idź. Halo. Nie musi być. Nie musi być. Ludzie, nie trzymajcie się to. Ja sam wobec zawodu. Że tocznie my... Góra. Dobry rap. Przegraj. Ja nie wiem, kto są. Hop. Hop, ale teraz nie wiem. Gdzie? Naozaj. A ja som mala takto stlačnuté. Išlo dopredu však. Kto? Auto. Išlo tak dopredu troška. Nevidel som. A keď som pustila, to normálne dozadu išlo. Neodpovedám, ďakujem. Avatar, hej. Jaj, kde je vlastne plyne? Keď som zabudla. Kde je plyne? To veľké. Toto? Hej. Toto je potom brzda a potom toto je spojka. Bože, nechceme toto. Dobre, už máme radar. Čo tam? Čo? Ale diktuje auto. Presne tvoje auto som spravila. Ja nevidím, jak na seba. Troška to predlúžim. Ja som musela tam, kde mi je seba.
taki jeden cygan, tu tak, że strzeli. Tak on tu normalnie, że Już nerwy mam. on tu poczuwa cyganskie pesniczki. Ja dlaczego wiem, co to jest. Wiem wszystko, ale jestem po cyganka, To jest te. a to są popórki. Albo barski. No dobrze. To czy masz rok na nosę? To mam na wsi. To są hej, to są jedzą z magazynu. To gornutko. Ty masz to ze szczera? Nie. A tam, wiesz jak ciebie pytasz? Wywinim się. Już? Zawinim. Ty? Teraz to nie widzę. Tak, tak. Wiesz co? Weź na mnie. Nie, że nie. O co? Ha? Moja co? Nigdzie. Ty kłamasz. Jeś, szoknij! Skoro to nie porali. Oh my god, ale to tu masz. Tak, to Freddy. A nowej? Nawet nowej. Ty kłamasz. Jestem tylko klamar. Poczekaj. Dick, ten to tu za nami ma kłamać. No co? Nie, mam. No, chcę zapłakać. Hurra ludzie, już o ten cygan. Hej, koniecznie. Na normalnie już jesteśmy z łapką. Tiki taka. Aha, jeszcze to było, że to nie jest zrkadła. Ja, już to Guys out of the head. You went to arriving that. Wiesz, kiedy Suza narodził? 2001. 19. Jakie to? Zdążył robił taki, gdzie to, co to jest, techniques, account info, Martyna Spetment. Kogo? Martyna. Hej, widzisz? Gdzie? Gdzie to jest? Widzisz, tutaj jedna plus 19 lata 2 1. Potem kolkę masz z roku. Tylko jest to, koliko mam od bat. Micho. Na baterki. Prizrak? Hej, Prizrak. A na kolkę? No co będzie? No ten co rok ma 25. Ja nie wiem, czy będziemy grać. Nie, normalnie krwaca mi nos. Nie boj. To mi się poważne. Ja chcę być tu. Na twojej czuję. Czuję tam. Nic, chodźcie mu w kucie będą. Ci na